Hi guys, good evening. Pegu Bro channel sopé appíng Mising réngam kumpasodu, ngo Pobitro Pegu bí. Silo ngo dung, yayo gédílo, yayo gédílo dung, ngo yayo mé silo taiyé, ajok interview taiyé, bíkké ngoluk aíké yayo, bím ngo taiyé silo, yayo bí keibosor kikabon, bík year sém taiyé, bosorém taiyé, yayo mé ajoko kangkin sukilai, ngolukké yayo mé, supak yayo mé kangkin sukiyé. Hi yayo, aidun? Aidung. Oh, no amin okkom tan? Naroni. Naroni. Oko jaré né? Kutumai. Kutuma na lekin tu Pegu pikabo. Oh, démpéna. Kutumai mane. Pegu pikaboi? Pikabo. Oh, supak ko. No, Patgiri lan gíru né? Patgiri. Jiyori rak do Kutumai? Kutumai. Oh, supak Patgiri gíru né? Lekké mokon okkan lo? Teliabari. Teliabari, Daktok Teliabari. Daktok Teliabari. Oh, no je supak, nokké boyos édé kikabon? Boyos keibosor kikabon? 105 bosor? Ha? 105 bosor. 105 bosor. Ngolu erap kírap suru ne ka. Oh, 105 bosor kon idakbo na? Iya, pora. Oh, ikaboi. Oh, émkuna mano tani sém kai mímíro pilung. Oh. Hei, ayo lura. Mímíro pa ilun. Ami supak kabek dan. Kabek laru. Aida. Aida ru, eh? Odok, no okokkom doran tíran? Okkom kin domang o, niramis. Niramis? Apongém tímang, adiném domang, peporém tímang, saliyém domang. Okkom kin domang. Mane okkom kin doma tímang? Doma tímang. Oh, émpila to yayo kangkano lune. Oh, mane apongém sin tímang. Tímabong. Saliyém domang, peporém tímang. Peporém tímang. Okkom aro adin ongom sin domang. Domabong. Oh, émpila na yayo kangkano lune. Ngolu sin édém mangkérung yayo kampa. Ilai son, ilai mai son kintu mangkérung na yayo kampa doge tíngí mam na pe kape ngolu sisang doge da ya. Doge tíng. Nolu kampa ila mang émpige kato ko yayo kangkano lune. Kato yayo, mulalo. Odokké nokké ao omang édíkan? Mutpa. Ao omang édíkon? Milbang édíkon? Mutpa na? Milbang kémang ira. Anik sikabong, anik dung. Anik sikabong na, anik dung. Sarijon kana mutpa? Sarijon. Sarijon. Karo kana néngém moka? Api ko. Néngém api ko? Oh, aidang na. Odokké yayo no, Mising réngam okkom ajoko lukutoka okkom. Kané raijém luto pima, okkom luen no luto pima. Ko raijém kapé lupa? Ngok channel sém kané takam Mising réngam ajoko okkom na luen. Ade yang okkom na luen. Ngo ajoko mo ludung, séko séko Daktok Teliabari bokké kané du, ka luji supak bím kangkiné dupé. Kutumai, supak Patgiri dung, émkuna manolu katoka supak, ngokké channel jugedi kangkitok bím. Supak nolu kangkiné dupé Daktok bok kané kídé. Kabila dun katok ayol dung, ngolukké yayo bí, supak mímíro bila dung, katok. Odokké, aipé, ngo silo ajoko tatkito, ailana. Thank you so much, odokké, silokké, ajoko yayo mé tatkito, bík bikhoyém. Are bona, odokké, silopé, ngolu, hémopé, mopodubong. Bye bye.